Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhanku
tangihon hamu mapatik ni debata. Imasian Rom bindu 10 ayat 11 ayat 10 sada. Airo haidoh porsea asa tu hati goran. Pamanganido makatidakon asa tu haluawan. Ay didok surati dasi pailawon nasa na porsea di ibana. Atong rap magidogogo mahita siyan amat debata law mengulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami. Mangulahon na hombar tu patik mi. Amen. Tato poti madosa tatu adopa ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoro hammi dah hamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikon dalana. Asa mangulu ibana. Ido pinangindum roham. Alani umbahen hupangido hami. Sai sudah timatoru-torum asa unang mengonai betu hami. Sai sesa sudah dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asli roham. Sai pargogoi mahami. Asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga di debata taringo tu hasesani dosa. Isa be mangaluhon akan na pinilit ni debata don mamitori. Iso do mandabu mahamagoan, Kristus Jesus do naung mate, alai dada holani, naumulak mangolu do, cala disiamu ni debata do iba na mangon dihon hita, asa ngapon ma di debata na digijang. Amen. Epistel di Minggu 10 aludung di Trinitatis, ni energian Esther Bidusia, ayat 15, sahat Trodi ayat siap 11. Tajahama mar soring-soring marsasa ayat. Nang di ari 10 bulan Adar, mar pungu-pungu do halak Yahudi, akan di Susan, jala dibunuhi di Susan toru ratus halak. Alai dang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasidai. Alai anggo pasi-pasi ni halak Yahudi akan diluat nirajai marpungu-pungu do pangoluhon hosana sidai. Gabe marhasonangan marodopon musunai jala dibunuhi halak nama kagigihon nasida di 75.000 halak. Alai dangdai tangan nasida anggotu unggasan nasidai. Imana masa di ari 10 tolu bulan Adar. Gabe marhasonangan nasida di ari 10 bulani. Gabe dibain nasida ma ari paggalangan dohot lasni roha. Alai anggo halak Yahudi akan disusan marpungu do di ari 10 tolu dohot 10 jala marhasonangan di ari 15 bulani jala dibahen mayari panggalangan dohot lasni roha. Dibaheni anggo halak Yahudi akan namaringan di akahuta pagaran ari 10 bulan Adar dibahen nasida ari lasni roha pagalangan dohot ari raya. Laos masih piringan nasida di si ganup tu ale-alena. Olat ni do sahatna. Martua do akan tu mangingun hatani debata. Jala na upeopsa. Amin.
manahina tindakon ni dongata sa porseaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinibuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di Parbadia, adorang sa bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus. Na matetarpajaw do ibana di hau pinarsilang, na tua tumanotoru dung ditanom, na mulak mangulo di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul siamun ni bata Jehovah, amanai pargogo na sudosani, di sima ibana, pay mas manguhumi halak na mo ngulu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatokan di halak Kristen akan abadia, dohot yasani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sugot daging ni halak nang mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin.
Shalom. Selamat hari Minggu, horas madihita. Tapai hiut ma tikting namasa di huriata di bakasan nasa minggon. Tikting namasa di huriata minggu pasap pulau luhon dum trinitatis 3 Oktober 2020 sada. Ia tema ni par mingguata di hari mingguan ima haluaon sian debata. Na parjolo sermon Lydia di Patupa di hari Senin tanggal 4 Oktober 2020 sada mulai pukul 10 WIB. Nats sada Petrus tolu ayat 10 tolu rodi 20 sada. Ima naniuluhon ni amang padita Jeffrey si tindaon MTH to melalui aplikasi Zoom. Napaduahon pertanyaan Badjar di Patupa di hari Selasa tanggal 5 Oktober 2020 sada masuk pukul 20 WIB melalui aplikasi Zoom. Khusus di Banjar Rempoa Ciputat, niulon ni amang pendeta Jeffrey si tindaon MTH, di Banjar Pondok Pinang Pondok Indah, niulon ni inang pendeta Jojor boru pardede MTH. Pinangido turuas na adong di Banjar Pondok Pinang Pondok Indah, dot Banjar Rempoa Ciputat mandohoti partangi yang ani. Napatuluhon sermon lansia di Patupa di hari Rabu 6 Oktober mulai pukul sia WIB. Nas ulaon ni Apostel 5 mamuka maisya naparjolo 10 sada niuluhon ni inang pandita Jojor perdede melalui aplikasi Zoom. Naopaton sermon perempuan di Patupa di hari Kamis tanggal 7 Oktober 2020 sada mamuka mulai pukul sia WIB. Nat sada Petrus tolu mamuka sen ayat 10 tolu 22 niulon ni inang Pendeta Jojor boru pardede melalui aplikasi Zoom. Napalimaon sermon Naposo Bulung di Patupa di hari Kamis tanggal 7 Oktober 2020 sada memuka mulai pukul 10 sia 30 WIB. Nas 2 Timotius tolu ayat 10 sada saat roli 10 itu niuluhon ni amang pendeta Jeffrey si Daud MTH melalui aplikasi Zoom. Naponopon sermon remaja di Patupa di hari Jumat tanggal 8 Oktober 2020 sada mulai pukul 10 WIB. Nats Poda 15 mamuka sen ayat sada saat rodio ayat 4 niuluan ni inang pendeta Jojor boru perdede MTH melalui aplikasi Zoom. Napapituhon sermon ama di Patupa di hari Jumat tanggal 8 Oktober 2020 sada mulai pukul 10 sia 30 WIB. Nats 2 Tesalonik tolu membuka sen ayat sada 115 niulon ni inang pendeta Jojor boru perdede MTH melalui aplikasi Zoom. Napawuluhon sermon guru-guru sekolah minggu di Patupa di hari Jumat tanggal 8 Oktober 2020 sada mulai pukul 20 WIB niuluhon ni amang pendeta Jeffrey Siti Daud MTH melalui aplikasi Zoom. Napasiahon danak nasorang A. Di hari Sabtu tanggal 7 Agustus 2020 sada di bahasa-bahasa tuata do sada danak bawa di keluarga ni amang prengki paro tua butar-butar inang pasca tohonan Borisitorus. Maringanan di Jalan Haji Saikin RT 10 tolu RW 08 nomor 16 Pondok Pinang. B. Di hari Minggu tanggal 10 sia September 2020 sada di bahasa-bahasa tuata do sada danak bawa di keluarga ni amang Joni Erikson Tambunan. Inata inangi Jesnila Boru Huta Barat. Maringanan di Jalan Dana Putra 5 nomor 20 sada RT 006 RW 007 Kebayoran Lama Jakarta Selatan. C. Di hari Sabtu 25 September 2020 sada di bahasa-bahasa tuata do sada dadak boru di keluarga ni amang A Santo Parulian Siagian inang Enni Lasmauli boru Silaban. Maringanan di Jalan Haji Naimun 2 RT 006 RW 007 Pondok Pinang Jakarta Selatan. Hibasdo dan anak nasorangi suaksoni nang natorasna. 10 Nanaing Marbagas A. Titik Paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parboga sama Rizky
Junierdi Siobing, anak Niamata Bisner Siobing Nahinan, Tubun Inata Lydia Buru Pasaribu, ruas ni HKBP Kebaran Lama, Resort Kebaran Lama, Maringanan di Jalan Bungur 2, RT 005 RW 012 nomor 20 Siak, Kebaran Lama, Jakarta Selatan. Dot Orwana Elfride Boru Sitanggang, Boru Niamata Manogu Sitanggang, Tubun Inata Nur Saida Boru Sirait, ruasnya HKBP Kebaran Lama, Maringanan di Jalan Sukamulia 2, RT 00 Sada, RW 008, Serua Indah, Ciputat. Ia sakap pemasuhan di Batuba di hari Sabtu, tanggal 10 Oktober 2021 pukul 10 WIB di Gereja HKBP Kebaran Lama. B. Tikting Perjolo, Nanaing Menjalo Pasu-Pasu Parbogasan Ma, Hubertus Victor Gorat Sibarmata SSI, anak Niamata Karlen Tarsisius Sibarmata, Tubuh ni Inata Tiorida Burumanurung Nahinan, ruas ni HKBP Kebaran Lama, Resort Kebaran Lama, Maringanan di Jalan Meranti nomor 40, RT 010 RW 0 Sada, Petukangan Selatan Pesanggerahan, Jakarta Selatan. Dohot Orwanda, Sarah Putri Anna Boru Marpaung SIKOM, Boru Niamata, Sungguh Malatang Marpaung, Tubun Inata, Bungaria Tiarasi Boru Situmorang, ruasnya HKBP Kebaran Lama, Resort Kebaran Lama, Maringanan di Komplek Cempaka Hijau, Blok C, RT 007 RW 07, Kampung Hutan Ciputat. Ia sakap pamasuan di Batuba di hari Sabtu, tanggal 16 Oktober 2021, pukul siawib di Gereja HKBP Kebaran Lama. Saya di Pasu-Pasu Tuat Tama Nasida Nanaing Banjolo Pasu-Pasu Parbogasani. Sapusada Namoding. Di hari Rabu tanggal 20 September 2021 Nasalpu, Nunga Marujung Ngolu Amata, Sabam Sirait Marumur 25 tahun, Naina Baloni Inata, Dr. Sondang Boru Sidabutar, Opat Halak Yanak Nasida, Tulu Bawa Sadaburu, Jalan Nunga Marha Sohota Sude. Maringanan di Jalan Depsos Sada, RT 00 Balu, RW 00 Sada, nomor 34, Bintaro Pesaranggerahan, masuk Banjar Bintaro Kodam Depsos. Las Sadaryodo di Pataru Tudian, hari Minggu 10 Oktober 2000 Sada, tu Taman Makam Pahlawan Kalibata, Atong, Taingot manangnya ke Sude, keluarga Natinadikon ni Amata nang Jumolo Mondingi, asa tungi Butara Roha Nasida. Pasap 2 Padidion Nabadia, di hari Minggu 10 Oktober 2020 Sada, di Parmingguan pukul 10.30 WIB, Patupan ni Huriata do Padidion Nabadia, Pinabotohon tuak kanatoras ni anak kota Nanaing Prasidohot di Padidioni, Asaro Mandohoti, dalam mendaftar Tusito Bajar Nabe, dot melampirkan fotokopi akte nikah, akte kelahiran ni Dakdanaki. Acara persiapan Pandidion Nabadia di Patuba di hari Kamis, 7 Oktober 2020 Sada, mulai pukul 10.30 WIB. Nah di dohotan ni kanatoras ni Dakdanak Nanaing Dohot terdiri Maringanan di konsistori ni Garjata. Tua kanatoras diwajibkan memakai face shield dot sarung tangan di acara Padidion Nabadia. Sapultulu Parguru Malua Manang Pelajar Sidi. Ibadah pembukaan Parguru Malua Manang Pelajar Sidi Rap Dohot Natoras di Batuba di hari Sabtu 10 Oktober 2020 Sada mulai pukul 10.05 WIB. Pinangido, tua kanatoras ni anak kota Nanaing Marguru Malua, asarap maroh di ibadah pembukaan ini. Seplopat undangan perlombaan mandok hata secara virtual. Dalam rangka mendukung dot menyemarakan ibadah ulang tahun HKBP NAPA 160 tahun, HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupaon kegiatan lomba mandok hata secara virtual. Pinangido, Tusude, Punguan Ama, asa dohot partisipasi di perlombaan ini.
tua keama naneng dohot di perlumbaan ini asa di Papua ma tu pengurus di seksi ama ni ruas ni Huriapta. 15. Pengumpulan celengan gerakan Rp1.000. Penyerahan celengan gerakan Rp1.000 dimulai tanggal 1 Oktober 2020 sada. Asa di pasar ruas di Huriapta tu Sito Bajardabe lau di transport tu rekening ni Huria. Sosok-sosok di hita. Taingot bema ada dong peningkatan COVID di DKI Jakarta, asa taingot na protokol kesehatan, undang lebah hita. Martaba do protokol korban COVID di bagasan na duarion. So ni mati tingna hujauh kami, akan jauh kami di san julon, tajahama distensilan na dong di tabe. Horas ma di hita. Dameni di bata na sumurung, sian saluhut na roha, ima mangaramuti yate-yate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, namarpungu di bagasan tekion, barita nauli nasahat tuhita di minggu pasapuluwaluhon dung Trinitatis ima nanienet sian buku Heber bidu 2 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 4 songonomma didok disi takasma tapaihut-ihut. Dimbaheni naeng ma muba gomosta maniop hata naung tabegei unang tung di baorhon hita aigari hata nahinatahon niaka suru-suruani gari hotdog jalanasa pangalosion dohot hatoison mangalap pamaloson nahobar tagamon ma adong dapot haporusata molo tatoison haluaon nasay godangi pola do Tuhani makatahosa dimulanai jalamomos di pasahat akka naubege sa tuhita aidohot do debata makatidakon marhite-hite akatadda dohot halongangan dohot ragam ni pabahenan hagogoon nang marhite-hite to di parbadia na sinagihon na guru lomoni rohana
ido sahat ni turpukta. Huriani tuhata namarpungu di bagasan tikion. Cucut dorahita amanginang. Mabegi atau mungkin sering kita membuka YouTube yang saat ini hadir, yang saat ini banyak memperdebatkan taringot tu ajaran ni ha Kristenon. Secara khusus mungkin banyak kita lihat melalui video YouTube memperdebatkan ketuhanan Tuhan kita Yesus Kristus. Bahkan mungkin bagi kita boydora terpengaruh pikiran kita, ganggu rohata, kita ragu dengan apa yang kita percayai, kita ragu dengan ketuhanan Yesus Kristus yang telah menyelamatkan kita. Sehingga kadang-kadang kita berkata di dalam diri kita, apa iya ya Yesus itu adalah benar Tuhan? Apa benar yang dikatakan oleh firman Tuhan itu? Bahkan lebih hebat sekarang, Sonarion. Justru orang meragukan saat ini, apakah benar ada Tuhan? Huriani tuhata namarpungu di bagasan tikion. Asa ido tujuan ni surat Heberon di suraton, tuganup halak Yahudi naunggabe Kristen. Surat ini dialamatkan kepada orang-orang Kristen yang berasal dari orang Yahudi. Dengan maksud menguatkan mereka. Asa gomos ditiup. Supaya mereka memegang teguh iman percaya mereka di dalam Yesus Kristus. Di dalam pergumulan mereka. Di bagasan tekanan, di bagasan intimidasi, di bagasan pengaruh-pengaruh dari orang-orang Yahudi pada waktu itu yang belum menerima Yesus Kristus di dalam hidupnya. Sehingga ini menjadi pengaruh. Ditait marohan yakka halak Kristen na parjului. Coba kita bayangkan, tabayak ko maju amang inang. Orang Kristen yang berasal dari Yahudi dimusuhi bangsona sendiri. Yaitu mereka orang Yahudi yang belum menerima Yesus. Alaina Persia, mereka masih percaya kepada hukum-hukum Musa. Alai dang Persia nasida di Yesus Kristus si paluai. Asa marhite-hite turpukon di pasahat do tunasida unang ganggu roham, unang ganggu haporsyamu ay Kristus Yesus do na mangalehon haluaon dihita. Ikon marsihohot, jala ikon marsitutu
mangihuton Tuhan Yesus. Jangan suam-suam kuku. Jangan ragu. Di dalam haporsiaon. Bagaimana kita memegang teguh iman percaya kita. Asa unang murah terbawa arus dunia ini. Jangan mudah terbawa arus dunia ini. Asa unang dibaorhon ngolutah. Terbawa arus dunia seperti yang dikatakan pada ayat 1 tadi. Dibahenina yang mamuba gomosta maniop hata nang tabege unang tung dibaorhon hita. Karena ancaman, karena intimidasi, pergumulan, parukilon, nanyadopan ni hala Kristen na parjului boy madele nasida, bahkan banyak mereka yang murtad, mulak muse di bagasan haporsiaon, hajahudion, mereka tinggalkan imannya di dalam Yesus Kristus. Terbawa arus nasidah di pengaruh-pengaruh kejahudian pada waktu itu, sehingga marujung mainak kanen ditadikon nasida ma haporsiaon nasidai. Alanido amangdo inang halak na porsia tu Yesus Kristus ikon mangalo arus ni portibion. Kita harus bisa melawan arus dunia ini. Kita harus bisa bertahan dengan berbagai pergumulan. Ima marhite parukilon di bagasan haporsiota. Purian itu hatta namarpungu di bagasan tekion. Alani ahado parsiajaran naboi taida sian turpuk jami taon. Asamar sihohot hita di bagasan haluaon nasian debata songon topik minggutta di bagasan sadarion. Naparjolo sahali dipangido disi. Ima maparwahon dohot teliti manang seksama hatani debata naung tabege jala taboto. Teliti terhadap firman Tuhan. Kalau dalam bahasa Indonesia dikatakan prosektikos. Teliti, mencermati, memperhatikan, berhati-hati. Mendengar berita, apalagi di bagasan zaman modern di partikianon, namurahi tamanang terbuka di bagasan informasi yang tidak bisa kita batasi. Kita sekarang dengan mudah mendengar, kita dengan mudah melihat berita-berita yang belum tentu kebenarannya. Kita dengan mudah sekarang mendengarkan firman Tuhan, mendengarkan khotbah-khotbah melalui YouTube, video YouTube pada saat ini yang sudah banyak. Kita bebas memilih. Bahkan hebatnya, khotbah 2 minggu pun sudah keluar. Kan sudah ada agenda almanak. Ya, sudah diagendakan minggu ini khotbahnya. 2 minggu lagi hari Minggu sudah keluar khotbah. Tantangan bagi kita. Bahkan sekarang kita sudah membanding-bandingkan si A, si B dengan khotbahnya. Tapi firman Tuhan
paingoton hita di bagasan tikion. Kita tidak hanya mendengar, alai buhado hita teliti, bagaimana kita memperhatikan, buhado hita nakanin, manat berhati-hati, prosektikos ninna. Inilah yang dikatakan dalam ayat 1 tadi. Di bahenina yang mamuba gomosta maniup hata naung tabege. Jangan karena banyaknya khotbah-khotbah yang beredar di video YouTube. Itu justru membawa arus kepada kita. Menghanyutkan kita. Mabaorhon kita. Hapeda ngadong tinggal di kita. Puhadoi amang dohot inang. Lahomer nida hasitongan ni hata ni debata. Buhado hita mangalehon roha dohot di kita untuk memahami, untuk meneliti, untuk mencermati firman Tuhan. Asa taatusi, asa paham hita. Makanya itu adong do penelaahan Alkitab. PHD, bahasa Batak PHD, patanakon hatani debata. Dan ibu to beraya teh bahasa Batak nai. Jadi PHD ninna, patanakon hatani debata. Jadi itu bagian PA, PHD kalau ada sermon. Ya seperti yang kita dengar tadi, ada sermon Indah Lydia, Ina Kamis, lansia, remaja, naposo. Ya. Itu adalah bagian bagaimana kita untuk memperdalam firman Tuhan. Berikan talehon tikita, talehon rohatta. Laho mempersiajari, laho memahami hatani debata. Supaya kita tidak mudah. Ala tabu tabege. Padahal sebenarnya tidak seperti itu apa yang diinginkan oleh firman Tuhan dari apa yang disampaikan. Unang lalapita amang dot inang. Hola mangalului ngolu nadi portibion. Kita sibuk dengan bekerja, dan bekerja. Berangkat pagi pulang malam. Kadang waktu berdoa pun tidak ada. Alai bohado hita mangalehon tikita. Marsyajar di bagasan hatani debata. Asatakas pangatiusyota jika kita memahami, maka tidak ada satupun nebui mempengaruhi kita. Alai molo dang takas pangatusyota. Kita akan mudah dipengaruhi. Bahkan sonari tahun 2000 sebelum di bawah tahun 2020 ya. Itu penemuan buku Da Vinci Decode. Ya, dia buat itu lukisan perjamuan kudus. Nah, di lukisan Da Vinci Decode itu katanya di sampingnya Yesus itu ada Maria Magdalena. Jadi dikatakan sebenarnya Maria Magdalena itu adalah istri Yesus Ninna. Itu penemuan. Dan juga penemuan katanya arkeologi. Nah, dan banyak mungkin hal-hal yang bisa mempengaruhi haporsyaota taringot tu Yesus Kristus si paluai. Alani doa mangdot inang. Puhado hita marsyajar mabege supaya kita tidak salah mengatakan. Supaya kita tidak salah memahami. Jalatakas pakkanguluhonota. Nah paduahon ahado asadapot hita haluau nasyan debarta haporsyai jala uduk taat mangulahon hatani debata. Buasa dipaingot di bagasan turpukon.
Karena halak Yahudi naso majakon Yesus Kristus si palua, bahkan mereka yang sudah Kristen dipengaruhi oleh tradisi Yahudi. Kabidang persia nasida tu Yesus si, mereka meragukan Yesus itu. Ditarikon nasida ha porsiaun na. Nah, alaniaha, ala mereka hanya memegang perkataan-perkataan ima akka Mesias Nabi, ima Mesias Yesus di padan, baga-baga ni Mesias, marhite akka panurirang di padan narobi, dohot akka kitab ni si Musa, Taurat Musa. Tapi ketika sampai kepada Yesus dan perkataannya, mereka tidak percaya. Bahkan pelayanan pakobasion ni Yesus Kristus dang terjalo rohana sida. Coba kita bayangkan, tabayak ko maju amang do inang, nga Kristen nasida, alay mangulu di bagasan hajahudion. Jadi sama itu, kita sudah Kristen, orang Batak Kristen, dia sudah Kristen, tapi dia masih hidup dalam kepercayaan orang Batak dulu. Masih adakah? Oh masih. Walaupun mungkin kita tidak ikut di dalamnya. Masih ada. Ketika dia mungkin pulang ke kampung halaman, ke Bonapasogit, yang sudah berpendidikan di kota besar dengan pengalaman yang luar biasa, dengan keberhasilannya di perantauan, ketika mereka pulang dengan membawa anak cucunya, mereka bernostalgia di Bonapasogit, di rumah opungnya. Ahadu hasuluman di bapa najulu, opung najulu. Tabay maju hasuluman na. Tahu hasuluman? Ya, kesukaannya. Ya. Oh, kita buatlah dulu lomok-lomok. Tahu lomok-lomok? Enggak tahu lagi lomok-lomok ya. Dah pinotokin naik dan kita dahamu bete. Beras juga nanti sebentar lagi enggak kenal lagi ya. Karena apa? Karena GoFood sekarang enggak pernah lagi masak kan. Jadi nanti generasi ya mungkin lahir tahun 2030 udah nanya sama mamanya. Mak, mana sih beras katanya? Kayak mana bentuk beras kan dinamakan? Iya, karena enggak pernah lagi masak. Enggak lihat lagi gimana beras. Lomok-lomok. Nanti tanya di rumah, apa itu lomok-lomok? Diseak maon, dengan dipature, dibaima, di atas para-para. Ya di atas lemari. Untuk apa? Dipasahat tuo pungna. Dungi di jama mah. Gangalinin na. Ngalimat tong molo ditobat Hatok dungali. Dang pola sa tong ajom. 10 menit dingin. Karena tanah dingin di sana. Ngarobe pungtay. Atong tapangam manin na. Contoh do yamang dot ina. Songoni mahalak Yahudion nakanin. Dang dihaporsiana sida. Ima Yesus Kristus hata ni Yesusi. Hape di dok naking na 2. Ay gari hata na hinatahon ya kasuru-suruani. Gari hotdo. Hata niya kasuru-suruan. Hotdoi. Dang tumibo suru-suruan sian Yesus Kristus. Tumibo do Yesus. Taingot. Ditikiro suruh-suruan tu si Abraham, madokon dia menjadi bangsa yang besar nantinya. Jalahot deh, apa yang diucapkan dan dipasahat, ni suruh-suruan ini terjadi do. Dan adong hata ni debata yang tidak nyata di bagasan ngolu ni jolmai. Suruh-suruan narotu si Maria. Suruh-suruan narotu si Elizabeth terjadi. Hot doi. Itu nyata. Apalagi apa yang disampaikan oleh Yesus Kristus. Makanya di bagasan. Bidusada ayat sada dohot 2 didok. Jot jalaragam na julo pabah ni debata. Mamakulingi aka amai marhite-hite aka panurirange.
cara Tuhan melalui para nabi untuk menyampaikan pasahaton hatani debata melalui akka panurirang. Alai di akka arina parpudion dipakulingi dohita marhite sian anaki ibana do dipabakit gabe sitean parluhutani jala marhite hite ibana do ditoppa akka hasyanganon. Dia kana parpudion dipakulingi dohita marhite sian anaki. Alaniaha ala Yesus do hapataran ni debata. Jadi artinya dang boy tasirang padan narobi dohot padan nai baru. Kita tidak bisa pisahkan perjanjian lama dengan perjanjian baru. Alaniaha padan narobi ima baga-baga taringo tu hapataran ni debata di bagasan Yesus Kristus jala padan nai baru penggenapan akan nubuatan Allah. Dang boy tarsirangi. Dang boy halak Yahudi holam makaporsyai i manakanin tradisi ha Yahudion dengan perjanjian lama. Tapi harus sampai kepada Yesus Kristus Tuhan si paluai. Alani ido amang dohot inang. Marhite-hite turpuk jami taon ha porsyai mah. Percayalah. Jala taat ma uduk maho mangulahon hatani debata taat dan tunduk. Songo pamaretta teh. Jadi molo pamaretta mabahen peraturan contoh. Kan setiap peraturan itu ada sanksinya kan. Jadi taat membayar pajak. Molo dang diulahon ya hado amang do inang. Ada sanksi kan. Kemudian juga dibuat taati rambu-rambu lalu lintas. Molo dang ditaati ibu hado hona rajia, hona tilang. Kalau enggak kecelakaan. Jadi lapatannya ada sanksi. Kalau kita tidak taat kepada firman Tuhan hatani debata, idoban nadido de dua nakanin jalanasa pangalosion dohot hatoison mangalap pamaloson nahobbar. Pangalosion, pelanggaran terhadap firman Tuhan. Jadi mangalap pamaloson, ada sanksinya, ada akibatnya. Setiap orang yang melanggar peraturan tidak taat ada sanksi dan akibat. Songonido konsekuensi tu halak na seolo taat mematuhi hatani debata. Totu hamagoan do ujungna. Jala nasa pangalosion dot hatoison mangalap pamaloson nahobbar. Bahkan mungkin namanginang kita menantikan pelanggaran sanksi dari pelanggaran kita itu tidak berlama-lama kita tunggu nanti di akhirat kedatangan Yesus yang kedua kali. Di dunia juga sebenarnya kita sudah terima. Ketika kita berbuat melanggar perintah Tuhan, berbuat dosa, berbuat kejahatan, pasti ada sanksinya. Dan kita itu rasakan sebenarnya. Alaita paulak, taulak kodo mangulahon ate. Ya, kita sadar. Songonia doarong sada kesaksian. Inang, saya sudah berdosa. Ternyata upah dosa kita itu sudah kita terima di dunia. Baido, aharoa. Kemarin ada cerita nang saya belanja untuk keperluan Natal. Jadi saya belanja di satu pusat perbelanjaan, kemudian ya saya bayar semua belanja saya, kemudian rupanya kasirnya itu lebih memberikan uangnya. Anak saya sudah bilang, "Mam, itu lebih loh uangnya, kasih pulang." Enggak apa-apalah, kan enggak tahu dia yang salah. Lau may banat tong mula emak sian kasiri. Diangkat ma belanja non. Kebetulan dia beli minuman yang botol. I tenteng ibana ma. Lau merdalan ibana. Sabur ma dabu sude. Botol nai pocak. Lebih dari ya yang dia tadi kelebihan uang itu. Lo bisiani mago. Dia bilang ternyata salah. Ya Tuhan menegur kita. Tapi kadang-kadang kita mengabaikan teguran Tuhan, kita ulang lagi.
Asa ido naking mangalaosi. Orang yang tidak taat pasti ada sanksina. Pamalosion ni nadidok nakanin. Dia mangalap pamaloson nahobbar. Jadi kalau tadi di gereja pagi ala lansia di si di molo hudok upamani halak Batak dan detu si hamu bete. Patun hanguluan tois hamagoan. Molo tois. Ya molo langgus. Kalau tidak peduli, itu artinya tidak peduli ke nasihat orang tuanya, tidak peduli kepada firman Tuhan, ya berakibat tuhamagoan. Jadi dulu itu saya katakan tadi pagi, kalau anak orang tua itu memberangkatkan anaknya mau merantau dulu, ingat dah patun hanguluan tois hamagoan. Ingat, perhatikan itu. Ya, mata roha guru si seyanate. Mata guru roha si seyan ya. Mata guru roha si seyan. Perhatikan, dengarkan orang yang tidak mendengar. Tuha magoan do ibana. Ido banadidok judul ni turputai sioluan do hatani debata. Siuluan, kita harus melakukannya. Napatuluhon marhite turpukon ima makanguluhon pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus. Kita boleh lihat pada ayat 3. Tagamon maadong dapot hapur satta molo tatoison heluaon nasai godangi. Pola do Tuhani makatahosa di mulanai jala momos di pasahat akan ubegesa tuhita. Ya 3 dikatakan. Maka nguluhon pakokopon. Sedih do taboto amang do inang Yesus si Kristus si paluai dari firman Tuhan. Apa yang diberitakan oleh orang-orang suci melalui tulisanna. Akan abadia na pinilit ni debata akka panurirang na manuraton pasahaton hata ni debata sanido taboto. Isi do Yesus si gawe porsea hita. Karena tidak ada satupun kita yang menjadi saksi mata. Ya saksi mata akan firman Tuhan itu. Satu ngadok kita saksi mata hatu tubuh ni Yesus ate daun. Alai porsea do hita. Alania ala berita. Ido bana didok naking di ayat tulu jala momos di pasahat akan bege satu hita. Kita karena mendengar. Makanya dikatakan dalam Rom 10 ayat 17, iman timbul dari pendengaran, pendengaran akan firman Kristus. Iman timbul dari pendengaran. Yesus Kristus. Bohado hita maka nguluhon pakokopon ni Tuhan Yesus. Hanya Yesuslah keselamatan kita. Sotung adong haluan na asing tayo to ngamang do inang. Sotung regu hita. Sotung adong tahilala hagogoon na asing selain kekuatan Yesus Kristus hapataran ni debata. Maka nguluhon jangan kita sia-siakan keselamatan yang telah diberikan oleh Yesus. Bahkan sudah diberikan kepada kita jaminan garansinya. Alai bui doi batal. Bisa enggak inang batal keselamatan itu? Bisa enggak batal? Bui molo toisita. Ibarat sebuah tiket doi. Nih kita diberi tiket. Dengan sebuah tiket saya bisa dijamin sampai ke Medan. Alai bui doa udang sahat tu Medan. Bisa kalau saya tidak berangkat atau mungkin di-delete ya dibatalkan. Dibatalkan, saya tidak menjalankannya. Demikian juga dengan keselamatan nani lehon di Tuhan Yesus Kristus molodang tapar haseang tahanguluo ni boido haluau ni diucat sian hita. Alai ngadilean tu hita garansi. Udah diberikan jaminan kepada kita bahwa keselamatan itu adalah di dalam Yesus dan saya sudah diselamatkan Yesus. Alai boido ucaton nai molo dang tahanguluho ni asa ido dipangido turpukon
Bohado hita akan makaporsiai Jesus jala majalo hanguluan di bagasan Jesus si tahanguluhon may. Jalan apa tuluhon ima majalo to di perbadia. Marhite to di perbadia do diurupi hita mangatusi hata ni debata. Banyak yang kita tidak tahu tentang firman Tuhan. Alai to di debata do mangurupi hita. Jadi sebenarnya amang inang acugari hamu tampil di son kalau di lansia tadi barangkali itu usia 70, 60 ke atas, ada yang 80. Ya, sebenarnya kalau saya berdiri di sini, saya tidak layak mengkhotbahi ya dari segi umur. Dari segi parbinotoan pera amanginang, hamudo lebih tinggi parbinotoan nah. Ya. Bahkan mungkin ketika saya membaca firman Tuhan mau menguraikan jabaranna, dang tolap ni pikiran ahadona nang si pasahaton. Alai marhite-hite tod di perbadia, diurupi, diberikan hikmat untuk menyatakan kebenaran firman Tuhan. Las marhite hata tod di perbadia do, ima diurupi hita mangulahon hata ni debata. Asaido didok naking dia opat, ai dohot do debata maka tidak kon marhite-hite akatada, dohok halongangan, dohok ragam ni pabahenan hagogoon, nang marhite-hite tod di perbadia, na sinagihon na guru lomo ni rohana. Jadi Roh Kudus itu menyaksikan juga, menyaksikan imanaking haluaon nasian debata di bagasan Yesus Kristus. Bahkan tanda-tanda mujizat selama pelayanan ni Yesus di tengah-tengah ni Portibion 3,5 tahun, itu sebenarnya sebagai pertanda menyatakan bahwa Yesuslah Mesias yang diurapi juru selamat. Tidak ada. Ya, tidak ada Mesias di dunia ini. Tidak ada yang dilakukan oleh para nabi dari agama-agama yang ada di dunia ini selain dari yang dilakukan oleh Yesus. Tanda mujizat patuduhon hade bataon nadei. Patuduhon ima ha Mesiason nadei. Alanido amang do inang atong taparade marohatta pikirata nang ati-ateta lahomaniup gomos hata ni debata huhud mangulahosa tatiop mahata ni debata di bagasan nguluta asa gabe halak na martua hita martua mana tumangion hata ni debata jala na piopsa. Amin martang yang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami mauliate di hatam di pasatho tuhami marhite jamita minggu paingoton hami Tuhan. Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Asa tusido dito gihoko hami nang pe ragam akanaboy mangela ha porsyon nami. Alay marhite-hite pangatusyon nami di bagasan hatam. Dinaulo hami marsyajal mangalihon rohan ang tiki nami. Laho mengupas, laho memahami hatam. Marhite tordimi diajari do hami Tuhan mangatusi asa manotong hami maniup hatami. Maniup Yesus Kristus si palua hami. Tuhan debata amanami mauliate ma. Di partikian nama ci argana pinasahat muboy hami marsaur. Rap dohot akaruas ni huriam. Mauliate ma Tuhan di parsauran namin. Pasu-pasu las ni roha nami. Asa hubua kami las ni roha nami. Marhite barita nauli na hubege hami. Di tonga-tonga ni bagas nami. Mauliate manang songoni di akaruas ni huriam. Na makamalatihon denggan di basam dohot asin ni roham. Mangalehon pertambahan umur. Dina merayakan ulang tahun kelahiran, songoni ulang tahun perkawinan, pasu-pasu, tabay, aka silas ni roha, gajang ni umur hahi pason, dohot pasu-pasu di par rumah tanggaon nasida, asa di bagasan ni itu tu nasida Tuhan, lamar nida, habal gaon ni asi dohot holong ni roham, Tuhan debata manami, songoni dia kadat danak nadi palumehoko di tonga-tonga ni keluarga ni huriam, parbisuki akan atoras pagodang-godang akay anak konay di bagasan ajar hata ni debata jala patadahon Yesus di bagasan nguluna asa magodang nasida di pardagingon tarlumowi di ngulu partod dionna marhite-hite panugunugon ni natorasna lasongoni Tuhan di bagasan tikyon martangiang hami dia karuas ni huriam
Dinalahu majalo pasu-pasu pardongan saripion patulus me jala pajongjong ma pardongan saripion nasida gabe pardongan saripion na mabiar mina debata songoni Tuhan keluarga na di bagasan parsahiton di bagasan tikyon ima songona tersurat di warta jemaat nami inang nyonya butar-butar boru saragi amang situa Edward Tambunan inang nyonya MH Tambunan boru si majuntak nyonya Leni tiam sapapahan boru gultom Dr. Andus Iwan Tampu Bolon, amang situa Dr. Andus Morlan Siahan, amang Tony Nahlu Hutapea, amang Padita Daulat Pardomuan Panjaitan, amang Ridwan Irianto Situmorang, inang nyonya butar-butar Saul Mas Delina Boru Sirait, doho sudi naso targuar di warta cebat nami, tuho pasat hami Tuhan, o mga leon gogo dohot pakirimon, mamolus parsahiton nai, dohot mamolus sudi aka proses penyembuhan, pemulihan di bagasan ngolu nasida Tuhan debata aman nami la songoni keluarga na di bagasan berduka keluarga sirait na nialapmu aman nami tuarim na sora sudai tuho pasat kami keluarga na tinadikon ni aman nami amang sabam sirait pargogoy urupi jala patulus ulaon paborhaton aman nami i tu inganan na parsatok kinani na pinatupani huriam di bagasan sadarion Tuhan gudang nanang si Panginoon nami alay patar dosa luhut nai alani lehonommu masaluhut akan narikot di bagasan ngulu nami tarpuci maguarmu alani asi dohot dengan di basam mga sahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami tuho amin. Hatani debata ojahan di peleata di bagasan minggon ima na tarsurat di sada Petrus bidu 2 ayat 5. Say olo manang hamu pauliwon songon akabatu na mangulu gabe bagas partodion jala hamalimon na badia lao mabuan akapelean partodion halomuan ni rohani debata marhite-hite Yesus Kristus. Tapasahat mapeleata marende mahita sian buku ende nomor 753 ayat 1 dohot 2. Nang
Tatangyakon ma peleata, ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na denggan, dohok na saulibasa na muli utus, hupasat hami masian na nilehon mi tuhami, pilihan nami tuho, sejalo megabe uap na khusus di jolom, pasu-pasu mejala ramoti, asa huparhaseak kami pilihanon, pati buluh na harajaon muri tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion, buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai penerbadia maguarmu, sero maharajaonmu, sesaut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sisa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasaurhon ma damena tutodim. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.